Don't do no nothing. Yeah, man, yeah, yeah. A different approach now, yeah, yeah. Different approach now, different approach now. Straight up. Different approach. Different approach. Alright, man, we deal with it better. Unu can deal with it better. Oh, let go a man neck. Let go a man neck. Do mi so. Yeah, man, yeah, we a tek this. Come out a vehicle. Come out a vehicle, yeah, now. Tell mi, I tell yuh, a different way. Huh? Yeah, man. Yeah, man, that alright. Come out a di vehicle. Step from di vehicle now. Alright. So now, yuh nuh do mi so, brother. Yuh nuh do mi so, brother. Ah, man, yeah, so yuh do things, man. Yeah. Man don't do dem nothing. More than di man seh go look fi gunman and thief. I tell mi seh go look fi gunman and thief. Yuh nuh do mi so. Yeah, yeah, yeah. Watch out, watch out. Watch out. Unu, oh, mi nuh seh, that's why mi never vote fi Andrew Holness again. 'Cause be a fuckery unu a gwaan wid. Be a fuckery, 'cause mi nuh know what kind a law this. Eh? Di man nuh seh nothing. Di man nuh seh nothing to unu and unu waan kill off di man. Eh? Di man nuh seh nothing wrong. Go look fi gunman and thief. And unu tell di man seh fi tek out him driver's license. Unu gi him, him gun, him paper, everything, and unu arrest him and a deal wid him so. Eh? Eh? And a so unu deal wid people. Unu nuh deal wid people so. And a mostly young police dem do that. Mostly young police dem. A shoulda my father. No do nothing, yuh know.